olen Endla teatris ja kohe algab 28. lennu lõpuaktus. Ja siinsamas teatris toimub juba järgmisel suvel, aastal 2020, 22. augustil suur sütevaka vilistlaste kokkutulek. Ja võt sinna just ootan mina teid kõiki. Tulge! Olete oodatud kõik, vilistlased. Hea vilistlane, jäi meelde. 2020, 22. august. Pane endale meeldetuletus, pane endale kirja. Ole kindlasti kohal. Tulge ja ootan teid. Tulge tihedamini. 22. august. Kõik olete oodatud siia, Endla teatrisse.